Usi habari meye kaunti ya Nairobi baburi gweko musira hoyo kabiro mo senator Mochore Beatrice Kwamboka aseganga yaye yokoria hekergo kyuburai bwa banginase kaunti ya Nairobi asobochori bore bosio umwako goja gwechirubere 2052 aya nigo aenekiwe chinga kibomerana hase egikaro ikyo kyariganirwa na Beatrice Kwamboka chingaki are kurokuboria gochiase egesaku kyomugusi gosira eserikali yobomo bose broad-based erigo chia konyora amagendro murikito Ishmael Mogera warenga sensemeyo robotiro asenchero wikira Beatrice Kwamboka uyu kabiro mo senator Mochora sebunge yaeta nigararirie ganga yaye yoguchekurwanirira ekirugo kyuburai bwa banginemie county ya Nairobi. I Senator Beatrice Kwamboka, msichana wa Kikisii, msichana amezaliwa Dandora, msichana wa Islando, msichana mwenye tried and tested, msichana role model yake Mama Shebe. Mimi leo nina declare kusimama kiti ya Woman Rep 2027. Asomo yega oikiranwa no yo kabero murai bwabangina Rachel Shebesh omonogeri bwegesa kukyumugusi omugaka nyandika nabarai ao nigo bakwanero buya bwegesa kukyumugusi ime county ya Nairobi guchichamo na komosira Kwamboka na riebisa kubinde biramubwatesie ntoko bwatia mangana ari Kisii county agokora na Nyamira county ekiagariria matunda gocha Gusii na Nyamira omugusi omanyekaine Nyamira na Kisii na Nairobi buno mugusi Tori andonsi. This is the time mtubuno mugusi o Nairobi tweruanirere. Tomanye we are here. Tonyora matunda ito. Naende rero ena chanyore blessings koru nyomba. Ekiagera charity begins at home. I've been tried and tested. Naende very ready ko represent mugusi ese kirugo kyobo Woman Rep 2027. Na the real reason nimekuja hapa, yes, because I respect my sister, because I have a message. Na hiyo ndio message nakalia meza kusaidia president tukienda mbele. And my message is simple. Tumezoea hii siasa. South Best 001 tuachire gagiga asomo nuoyomo uno mugusi rero iga tuachire gotomo omwana oito enyaroka smart enyaroka maridadi Senator Mama County Beatrice Kwamboka Makori nera twarure gocha isiko asoka kwanero omonto goso akwane kwani apa yo mugusi kwanera ari bosio abatata banga omwana oyo minto isanire na into twachayiro buna Nairobi buna Bagusii ndotete toigweke twens na liogie limonga twamwire rero kobeka omwana ominta ari na into motwe atorwanerere atorendere binto Nairobi ekiagara Nairobi twabere tore chintakana tokurwanie kiroge keme kenene gie county tutachie tuko bamo tutare muna chinsanako tolirie ntongainia mono kunya kuramana ntorigo chikotobo amunegesaku abarai abo nigo bono baigirere serikali yobomo asebatebire buna oyo kabiro murai bwe kyama kyodiam Raila Odinga na abatigete na igo nigo baguchia kogenderera n'enchiri eyo naenda somo gusiare Nairobi. The best place to be is in broad-based government, and we support this government which is there because in Nairobi, the Kisiis in Nairobi, we want development. Siasa ya Nairobi na Kisii, they are two different. Arenayo nigo bamuchire nsemerie kwamereria serikali asebatebire tibaguchia kobera isiko nigo bakobera ase serikali erio banyore egetari gotore broad based abana ODM nyuma y'omugako Oburu Odinga muna e party leader ya ODM eromo nyeno toira direction twanyero riese gochia mwonye tokumyoka chimbiro bwe bange igoko bangu. So we are here to stay buno mugusi koru Nairobi to support broad-based government. Naende in ODM we follow what our party leader says. Naende party leader ito no Oburu Oginga. Kibare na Governor Gladys Wanga na our deputy party leader Simba Arati. Ase Simba Arati agoteba togo tachanotogo Nairobi esi Kwamboka kwa na togo tachanotogo
korwa omochie o Nairobi rieta riane Ishmael Mogere.